Masindulule kusasa nje inkonzo kaThixo ngalaa mbongo wama-314, 314. Yilwani imfazwe idabi lokholo, xhobani izixhobo zomkhosi kaThixo, bhinqani inyaniso, thiyani ubuxoki nobumenemene bonke nobuchaswe nini. Nxibani niphela ingunasifuba esingqina ubulungisa kubo bonke abantu. Xhobani ukholo, malube likhakha lokuvika zonke iintolo zokhohlakeleyo. Thwalani umnqwazi walusindiso, liphathe ikrele lomoya, izwi likaThixo. Nazo izixhobo, makota kwaThixo, thandazani ningaphezi, hlalani kumoya. Xa lisithela le vesi yokugqibela, sicela umama unoBhayibhile ugxalo athi kuThixo iyaqala le nkonzo kusasa nje. Lowo woyisayo ndomhlalisa nami, njengoko nam ndoyisayo ndahlala noBawo. Aphakame nalo. Yilwani imfazwe, imfazwe. Lithabathwe ngobungcwele igama lakho. Ekuseni, Thixo wethu, ekuseni mangabalanywa wena ungabonwayo iliso lenyama, kubonwa kuphela.